nurna Nabitta itu yang kita salami dengan mengucapkan sallallahu ala Muhammad. Tapi engka upasengeng, at-tahiyyatul mubarakat shalawatut thayyibatu lillah. Ko iya tu ibaca ku ilaleng sempajang, leppangi gangka iyaro nasaba magai. Itu pahala haji dan umrah satu kali ganjaran. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu pahalanya sama kalau kita ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu pahalanya pada ko to siruntu sininna walli engka ku ilalenna lino. Iyanatu ampai to leppang. Iyanatu nakkeda tau panritae, niga mubere sellengi, kenroi bere sellengi, kenroi lettu. Cuma banyak orang itu napasisambut-sambut, "Tahiyatul barakatuh, awe." Ah, begitu mua. Allahu Akbar. Ana kapassempajang de nakedo timunna. De nassa sempajangnge ko de nakedo timunna. Menurut ulama fikih semua sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. De gaga sempajang essa ko de nakedo timunna. Makanya itu massau-sau. Allah. Seperti itu. Yang dilarang saubis. Malliweng. Pak Ketua, Allahu Akbar. Enggak. De nawedding itu. Sawisi itu ndak boleh. De to gaga koe. Alhamdulillah. Ah, makanya meki teladani akhlakna Nabitta, ciddi ba sipa'na Nabitta tala, amang kampong. Amang okkoe, Pak Camat de nanassu, ko meni kantoro e monro. Pak polisi de namasessa kasi, de namalasa ulu jassa, de naga kara-kara napattu, ciddi bawang, aga. Aja musussaiwi padammu rupa tau, iyaro bawang. Iya tu bawang kuncinna. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana cerroko, tenri nutuna te makona toliang kamopi lago. Aqimis sholata di lu. Owe. Ya ko massampaja cadidi na atena kulu Allahu. Sanna mancaji imam, oh, nale makai lampe. Aja, makanya Rasulullah mengatakan, ketika engkau menjadi sholat berjamaah dan menjadi imam, pendekkan baca. Jangan sampai sholat ini orang salahkan sholat. Iyaro Nabitta de namelo ko sempajangngi salahkan, agama isalahkan. Magi Nabitta natellumpanni berturut-turut mattarawe nappa de nalao. Maka Nabitta wissa kada mutajenga, tapi matanekka narekko memberatkangi lao umma. Itu pemimpin yang hebat. Itu Nabitta. Matanai, padahal tinggi pahalanya. Tapi makanya Nabitta matana, ka aja kamu ya kasi mujama nama tungka-tungka ini, nama rejjini mujama puasai kosu. Rasulullah tidak menginginkan itu. Pu Imang, tapi makmungnge aja to susai Pu Imang. Nappai tellu ayat nabaca tuli makkalani, "Am. Am." Lima semme bettuangenna roko no. Tau kunru to iya tu. Lakkai, aja musussai bainemu. Musuro maccenne de malengi di balanca. Makai garupana memang de, sappani kaju, sappani bale, sappani gaga na setor. Ta 10 sabbu na setor siulang. Lakkai makkena pabbunu bainemu. Nangka lakkai tamakoro, Bu, bacangi surah Yasin. Baine aja tasussai lakkaitta. Makkebbi, makkebbi deni jampangi. Kada mana sa? Agai padahal nisseng. Itu gaga koe. Aja tassekekang. Nigi-nigi makkunrai malomo malengi lakkainna pasti lomo iya dalle. Itu kunci. Betul, Pak? Aja lalo tamasekke. Makanya saya diwasiatkan, saya punya mursyid tarekat. Aga napodanga, "Nak, aja lalo mu berhubungan narekko pubbai passuroangeng makkunraimu ko mangillau." Biasa ikabbini nasa, "Itu lampu di mana?" Akang aja lakang. Magai, ya nengka makkunrai makotu pasti anakna tu dena melo akur. Tuli siap pangewang-ewanna tu wija-wija. Yang kedua, cia mangkalinga baca. Makanya dalam berhubungan itu ada beberapa aturannya. Aja berhubungan narekko cakkaruddu ladde makkunrai. Nasaba kapang monro darai, de nulle mabbicara itu anak. Gangka 7 taung itu de pernah bicara. Iya nengka anak tuli makkedani, "Amma, atta," ai, lanro cakkaruddu iya tu. Itu gaga koe. Aja, aja lalo. Makanya kita disuruh berwudu. Magi ya ko jenne, napatedde cakkaruddu nate karena itu. Matinroki, nappa tateddu, kemudian berhubungan, kemudian dia langsung tidur, dia tidak minum ataupun tidak berwudu, maka itu nana wedding mate laleng pettang. Iya ko puraki mannippi berhubungan badan, takko motoki berhubungan secara nyata, na takko monro dara makkunraie, itu anaknya itu kena epilepsi atau penyakit ayam. Pole ko tinangka tau nakenna sese manukang. Salah satu orang tuanya bermimpi itu. Makanya ko meloki makkibua wija-wija madeceng, tuntu agama, de tasuro tama pesantren, alena metto lo pesantren, itu pesan gurutta Pak Prof Quraisyah. Diwasiatkan kepada gurutta di Bone, mantan ketua Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone, Bapak Profesor Doktor Arifuddin. Saya masih sempat bincang dengan beliau. Aga nawasiatkan, berhubungan sesudah sholat duhur. Ko melo ko wijammu, pattuntu paddisseng. Imonrinna loro. Itu ada hadisnya. Itu ada hadisnya, tapi itu hadis isyarat. Aga naseng Nabitta, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintu. Magi na siang dia sebut, kenapa bukan malam? Itu karena isyarat. Yang kedua, sebelum dan sesudah sholat subuh, sabbara tu anak-anak. Tapi engka makanjala, kok kitab Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, cuma agak berat. Saya ada memprotes itu, sementara aja nak memprotes. Imam Al-Ghazali mau protes. Makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, ya ko engka tau berhubungan di bulan Ramadan pas selesai buka puasa. Pura minum wae putih, tidak makan apa-apa, kemudian berhubungan dengan pasangannya. Nah, takko monro dare itu makkunrai, wedding mancaji tau panrita wijang. Minimal itu jadi ulama, maksimal bisa jadi wali. Magai, saya pernah tanyakan sama gurutta, makkeda hena, de gaga setan tu leppe ko ramalang. Yang kedua, de pa gaga dosa mupigau ri puramu makkasiwiang macawe lao ri Puang. Yang ketiga, iya tu wettu nitarima tongeng paddoangeng. Iya ko berhubungan ko ko tu natakko monro dara makkunraie, bahkan natamba gurutta. Makkunraie naleppi limanna ku yase'na arona, naponri ase lima taunna, napattulekkengi lima taunna aro, lima biona aroanewe, nappa napajjello, nabaca Rabbana atina fid dunya hasanah, leppang nappa mangillau. Naliseri ya. Apa iya tu doa Rabbana atina nasa gurutta de gaga isa'na. Itu doa kosong. Cek kosong iya tu. Makanya disebut sapu jagat, apa de pa gaga isa'na. Rabbana atina fid dunya hasanah, leppakko deceng aganna lino macinnai, liseri ko tu. Iyana tu nangka makkeda iya anakku ki tangana die wakkibua, madeceng tu matti. Engka to tu pasanna tomatoatta makkeda tannia tu wija lao tu wakkibua. Tau tu wakkibua. Magai? Nasaba okki ro nillau. Ko pajaba okki tu tillau. Bupati okki tu illau. Saya punya mursyid itu anakna pameto. Yang pertama pejabat, yang kedua pengusaha, yang ketiga pasti anakku nanti ini cerdas. Anak yang ketiga itu jadi doktor di Jepang, di bidang hortikultura. Yang kedua pengusaha di Singapura. Yang pertama itu pejabat. Makkeda ka biasa, aga nawatisseng gurutta, makkeda wettunna wakkibua nak willau memang. Itu ilmunya orang tua dulu itu. Lamba ni, Pak, di. Magampang. Ko lamba, Ibu, tapabbaine pe mabbapak. Ajarkan ke anak-anak kita. Makanya namotu mahakeka, pendidikan anak ada di situ. Pasinrajai bembe ko mupake mahakeka ko aroane. Ko dua mugere pasinraja, ko de nasinraja ciddi numbilang. Magai, iya nengka anak hakeka nasinraja mo bembe na pasti adele matu ko maraja. Tapi iya ko de nasinraja ite de nulle adele. Iya anak makkunrai muhakekai paressa ji rioloanna. Iya ko de nasinraja aja mulai. Pitte isappa i bembe sinraja ji rioloanna supaya magai anakmu de namacecce matu. Yang kedua, iya ko bembe iya keka ipake mahakeka, aja mupoloi bukunna malampe, aja mureppai bukunna mallibue. Alai balulanna mubukkurangi bukunna, ise'na namuala munasui, bukunna sibawa balulanna lemmai, supaya mage, de napolo bukunna anakmu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu wasiat itu. Iya ko mannasu akeka, aja namapesse nasunna, supaya sininna tauwe de gaga lemmurangi nyawa wija-wijammu, nassiang nyawa tauwe. Kemudian masak, antar dan bawakan, aja mulli ite lo manre, magai supaya anakmu ko jokkai tetap berhasil. Timbangi ulu'na, cukur habis, jangan engkau sisa walau hanya selembar. Timbangi siaga tana'na, alliangi ulaweng muasidakkangi, magai tannia roppo mujajiang aku. Itu ilmunya Rasulullah sudah mengajarkan kita ribuan tahun yang lalu. Tapi jarang tau pakai. Kemudian, aja tatarima passolo ko mahakekaki. Magai, Iya nengka nana yakekai, de naharang, de namadosa te ko tarima passolo, nasaba passidekkana tauwe. Tapi issengngi, iya nengka tau mahakeka, natarima di passolo titai. Iya ko salasai anakna tu massikola, wedding siladda sappa jamatu napa wedding majjama. Tawaja dalle ko salama. Tapi iya nengka anak-anak de tatarima passolo ko mangata hakekai bititai. Depa nasalasai nengka jama-jama tajang. Itu intinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya ulama-ulama dulu itu sudah merentet itu. Hanya kalau kita ingin mengikuti, ajarkan ke anak-anak kita. Tacobai tatesi, Pak Bu. Kenapa orang-orang itu engka tu masaka degaga tulanna, itu masakan akikah. Karena tulangnya itu ditanam. Iyana de to nareppa bukunna mallibue, de napolo bukunna mallamperangnge. Makanya hanya tulang rusuknya itu di bagian punggungnya saja dilepas. Aja tetetta. Dagingnya diambil, kemudian tulangnya dibungkus dengan kulitnya nappa ilemma. Magai, de nakennai lasa oli anak, de napolo bukunna, de nareppa bukunna, nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu jaminan itu, Pak. Itu sunnah. Makanya tafaulnya itu besar. Kemudian, makkedaka aja onna tasussai, Bu, aja lalo tajagaiwi lakkaita. Itu rone ke kami gangka rone, iya mi bawa cedde. Tellu barisi merone, mana makkunrai, Bu, belana lo munri. Cedde metto mani aroane ko lino, Pak. 1 banding 7 sekarang. De nakama lino nasa Nabita ko de na 1 banding 40. Iya, de na siaga aroane. Makanya tajagai, Pak, itu biasa te ulaweng mi tu ninno tauwe, sapeda ninno te, motoro ninno te, sapi ninno te, makko kana mo lakkai ninno tauwe. Maega pangalakkai itu. Magai, mega na dara de katawana. Tapi de tona to mai tau, ayo ko na dara jamo ti tau, Ibu. Iya tu janda bahaya ladda. Itu gaga koe. Apalagi itu tuli mattitto e. Oh, mabbaju ponco, massulara ponco, na pertama kamar masyarakat langsung tuli goya. Aku pengen di, oh, itu bahaya. Error otakna lakkai tapi itu naita. Iya. Makanya tapakessingi servisna. Karena wanita idaman itu cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apalagi nih? Iya. Aja tasekkekangngi. Makanya tu aroanewe disunnahkan oleh Rasulullah. Ko engkai pole langsung ijemput. Aja tonro ko kamarae. Langsung menjemput. Ko weddingi tadapi sebelum nadapi addengnge, noki jempui lakkai tamagai. Karena itu salah satu doa malaikat supaya rumah tangga itu selalu diberikan ketenangan. Tajempui, nappa ajjamaki tabaui limanna, tasapu-sapui pali-palinna, nappa tatanai aga waki buarengngi sayang. Kopi, teh, atau air putih. Ya ko makkedai wae pute bawana, wae pute na. Yo puidi, yo pole, mau nappa engka. Nene ko bobe. Maneng ka baine pada wartawan. Yampai mega aroane nalebbireng yoko warkop, pene yoko bolana, pa ko ki warkop petene pesan apa, Pak? Ya ko bolana, kyo pole. Itu kago koe. Iya tona masekke. Iya, makkabbi lakkene de jampang. Aja tasekkekang. Pa torane ko menre syahwatna, sitengnga mettomi tu otakna makan. Error iya tu, tatanai ni gare. Error, mandari tani, mekilo dare, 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 dare. Salah iya tu. Pasang Ibu A, mudahkan dan pakai perhubungan itu sebagai doa. Engka nyameng nalengi Puang Allah Ta'ala, tettokang ati namo de tapalla-palla. Asyhada ki nappa tillau, tembus ya. Iyanatu nakkeda to panrita riolo, angin lauko ri wettu manyameng. Degaga lau itu paddoang. Gitu. Tapi tania pakai kalole, pakai tong-tong. Pasang. Tanya jangan kikir. Dijagai wilakkaita. Baca doa. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Akkapitu ko rewengi, akkapitu ko subuh. Insya Allah salama lakkaita dan harta dan anak-anak kita. Ya kongka makkunrai baca itu insya Allah. Tapi engkau podangi, amalanna Aisyah. Setiap subuh Jumat pertama. Ya ko subuh Jumat ipammulang umpo uleng, uleng Hijriah. Jadi Rabiul Awal Jumat pertama, Rabiul Akhir Jumat pertama, Jumadil Ula Jumat pertama. Subunna aki buaki wae pella pada subuh Jumat pertama, adu mengikuti arah tawaf. Tabacangi inna anzalnahu. Nappa tapatanna siru iyaro paggarutta ko tengngana, pajapi maccenne wae, nappa tala takka menre. Iya kongka lakkai pappala-pala pangemosiang, iya ko paji maccenne wae, tapatannapi nappa takka. Tabacangi surah Al-Kautsar, nappa tale ninungi paja iya tu, Pak. Iya. Nah, aja nih. Yang kedua, degaga aroane mulle mabbainewe narekko iyatu namalka bene. Tapalani, Bu. Saya ulang, subuh Jumat pertama, akkibuareng wae pella adu mengikuti arah tawaf, berlawanan arah jarum jam. Tabaca inna anzalnahu. Iyako pura tagaru, tapatennangi paggaru jokka tengngana, pajapi maccanne wae, tennapi, tabacangi inna a'tainakal kausar, nappa takka menre, supaya dena pangemosiang. Kemudian talengi lakkaita ninung, sisanya kita minum, usahakan bisa tiga teguk dengan membaca surah Al-Kautsar. Setiap satu ayat satu tegukan. Itu degaga makkunrai salekko lakkainna itu namalka. Kuncinya itu. Tapalani, Bu? Tapi aroanewe upasangi, ko meki salama, cappuri kopitta ko subuh Jumat. Salama. Makanya Rasulullah sering, Aisyah merengek minta sisanya Nabi, Nabi tidak kasih. Karena minta, "Tidak, saya mau habiskan, saya masih," "Tidak ya Rasulullah, kasih aku sedikit ya Rasulullah." Itu karena Nabi tahu. Itu tidak setiap waktu. Ini yang harus kita anukan. Sebenarnya namotu wija-wija, ya tutu pakeang. Supaya de nalemmu nyawana ko tomatoanna. Itu makanya didoakan pakai itu. Makanya pakanjaki. Tapi mega to tu makkunrai masalah memang je. Mega. Makanya makkunrai masalah. Makanya makkeda gurutta, lima makkunrai de no dipubaini. Nomor siddi aja mupubaini makkunrai maloppoi bitina. Tena yaseng pajokka, de name monro bola, bo macconne maccurita. Naisseng maneng urusanna te, Pak, tuli ma Facebook. Naseng mapeddi wettang iyanu ko Bone, mapeddi docinna anu ko Kalimantan, purana bo sepeda iyanu ko Surabaya, mapeddi isinna iyanu ko Makassar, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Urusanna maneng mi tau nisseng. De to kapang Facebook ko e? Ha? Cede-cede makkibua status, mappangewa siba lakkainna coddo, tappa makkibua status, "Aku menyesal, pengkhianat, seandainya ku tahu memang dari dulu." Piye? Apa makkibua gambar lope-lope pecah. Kada duda makko me yawa, "Sabar sayang." Ini yang jadi masalah. Nah, dega solusi ko Facebook e. Meki kami tai. Bisa dibuktikan. Akkibuani gare status e. "Mohon maaf sahabatku yang di Facebook ini. Siapa yang bisa bantu? Aku punya utang 300 ribu, tidak bisa bayar." Pasti aga ku yawana, dega mello nomor rekening. Aga pre? Up, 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 up. Degaga. Makko aga? Yang kedua, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng ka kita-kita agi-agi nalli teto menalli. Oh, mapeddi ulu, mangarisani, magani, magani. Oh, bajujunna cia genna. Botting bali bolana massaraga, botting sapisanna massaraga, botting siwan maja massaraga. Tacica maneng mi napake. Pa meto tu makkunrai engka dosana, depa na baju-baju na madosa. Ko mai pake bajunna naseng makkeda matu teto lia mana napake, padahal de nakkeda tau, alena mi makkeda. Makko aga? Makko aja tassakka wisseng. Aja tamalampe bulu mata, matanre cina aga nalli tena menalli, nongeri engka maneng cicil. Macicil ni penne, macicil ni ambala, macicil ni, oh, cicil maneng. Mapeddi ulu, na makkeda gurutta lebbi ramu itu nalellungnge sujangan, nalellungnge tanggala. Iya. Nah, hera to kaja mite makkunrai, melli penne 10 losi. Iyoki mi asengnge ni patama lamarie. Memang rela kaina penne palastik. Awe. Reppai penne palastik hadiah Rinso. Cere karistal ijiji okko lamarie ipon riolo. Senna meminu lakaina walla cere kappo-kappo e moto ni napake. Makko aga? Makko sali sapa maka soli yelli malleppe pi nipake. Purani malleppe sempajang sunna mi allepperengnge. Isanna melo massempajang parellu ya moro sali sapa napanna kaddi tuli napake. Massuro majje waju-waju cia paja, tapi ko mesi dape lakkainna motu daster na sope-sope tuli napake. Asa manyameng macakke, pe ku tana macakke, tallu nasabbo na papa teppanna. Pahang Ibu, ah? Yang ketiga, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Atau baine makko tu, kecuali lakkai kikiri, sekke gellang, ae, de namarigaga. Paka meto tu lakkai maka sekke. Iya. Ongka lakkai makkoro de namarigaga naudina. Tapi jangan melampaui batas. Yang keempat, aja mupubainei makkunrai pakkapala. Kega sanna pala mana mi gaga. Memang laki nasa kami tanah restu kare manasuni kami tu pane ko pane ko paci bissai ko. Kami tu pakanre ko ko becake mapare ko mawari pallai. Wabengi. Lo mana malo tallo ko kampung muate ko deto pada mangarang atau lo mana malo Indomie ko beli boleh matu pini wajai. Wuh, de gaga na pala mana mi. Kami tu siri ko tolak ko jongo ko kami tu wuh na pala mana. Na jallo mana mi. Kami tu nasu ko tu nasu. Iya nangka makkunrai makko alirangi loto dana patola yase tajeng. Ah, gunana paddibola baine make itu. Iya. Kemudian ada dua perintah dalam agama. Yang pertama kirimkan salam, yang kedua kirimkan salawat. Kita kadang hanya mengirimkan salawat, tidak mengirimkan salam kepada Nabi. Padahal mengirimkan salam itu untuk kita mendapatkan perhatian langsung. Mengirimkan salawat itu untuk syafaat. Ya ko meki mannippi siruntu Nabitta kiringangi bere selleng. Tapi ya ko meki lolongang syafaatna takiringangi salawat. Makanya mengirimkan salam dan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad itu salawat untuk syafaat. Tapi assalamu alaika ya Nabi Allah itu salam. Makanya baca, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi, assalamu alaika ya Aba Barru, assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika ya Yasin." Maka menyebut dua nama rahasia ini. Taha dengan Yasin itu adalah nama rahasia Rasulullah. Makanya disebut salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habiballah. Ini dua nama jarang kita sebut. Ya ko meki matinro, ajenneki sukku, liu pappadaki nabitta, tapatadangi pala limata ku yawana pilita, nappa tabere sellengi nabitta, nappa tabaca salawat, nappa tillau hadere. Ya ko de nengka tannippi siruntu nabitta nadapini 40 taung umuru'ta makkeda to panritae, macilaka ya tu tau. Aja takkeda de nengka, tapi magai, de nengka molli nabitta hadere ku tinro. 40 mi wenninna tuli millau nabitta hadere, besellengi nabitta nappa millau hadere, engka hadere nabitta. Dan Nabi janjikan, siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Namu iya mita lolongeng paggenna to. Makanya ko meki matinro tabaca ya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah." Nanti terakhir, "Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Napaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ya Rasulullah, aku merindukan engkau. Mohon ya Rasulullah, datang di dalam mimpiku walaupun hanya sekali seumur hidup. Aku adalah hambamu, aku adalah umatmu yang sangat merindukan engkau ya Rasulullah. Pasti Rasulullah akan datang. Karena Rasulullah mengatakan, siapa yang mengirimkan salam kepada aku, pasti aku menjawab. Karena aku langsung mendengarnya. Itu kuncinya, Pak. Makanya lakukan itu selama 40 malam, insya Allah. Ada hal yang diberikan oleh Allah. Ya, ko maddengo i docili atautta, itu pasang. De naddengo docili ataunna tau ko lino naseng nabitta. Narekko de uteppu i asenna ku yolona malaikat. Makanya ko maddengo i docili atautta aja tatutu. Bere sellengi nabitta nappa takiring salawat nappa ki millau. Nabi akan menemui kita. Itu isyarat.